malai pandulang lama di malam aku itulang sana saulang lai penyambang kabar dari aku ambillah talang malah kapangalan diambil di tepi jalan jelak bajelo sularonya dulu nomor 7 polnya ditinggal kini kau masuk ke nomor 8 sama diranganga baritonya Mangkok kabelu malah di panton sabalun malah di dalam tanjung tentu bamban mah di tepi jalan di kare jatuh sularonya mangkok itu di katon sabalun cerita awak sambang judul cerita nanti bilangkan judulnya main buang anak di bukit limau sajang sama diranganga baritonya lain talang lain pangalan ambil penyuluh jambu mudo lain tukang lain buat dan beda jalan oh aduh layu kadang tersiung di piangan semalam pagaran ombak pada buah di laman sadang para dulu bertinggal tentu ya banyak tabang kalai kini disambang bilang malah carita nangko dietong inyo siali waki tantulah tanang malah badan diri tanang lai saleco indah itu anak kok dietong umur bertambah lagi yuo sekolah bertambah yuo memang senang rasanya di badan diri memang ya Pak Bupati Padang Pariaman bisinan malainya kini Presiden di Bangkaulu balai kapal tanggal hari tinggal naliwak kiroyu adi jamangan ila ilalai anak kita lasabi depenei
Ande kita sabi iya ete malah jus Baijar kiranya memang pembantu camat Sungai Panwal. Nana malah di sinayu mana mau sier makan padusi anak kalau manuri malah waritonyo kini nana kandungnya lawaran 10 kadang anak kandung. Oh kakaknya hampir masuk SMP, adiknya sekolah dasar di adiknya tantulah sekolah dasar baik tuan Nasir matu iyo jawab Pak Camat Sungai Pangu ibu tu sayang pulau ka Herman makanya sayang malah kasih Herman laya doinyo baranak tapi ndak ada anak padusi dapet anak malah padusi sanang lah hati malah bini Pak Camat tapi de untang teka dihala iyo raso kabaa badan diri naninyo malah kini ko ete jus Baijar ko dibilang salamu inyo di Sungai Panu manuri kabayo barito iyo pado membantu di kantor camat. Ladape lo jodohnya malah di sini tukang sangapu oleh kantua lacawa tomai Dape lah jodoh dia tek tu masanang lo hati badan diri Empe tinggal wadan selamunya di Sungai Pangu kantor camat Sungai Panu bak namo mana siali mudin urang tua saya posisi yu tasabi yu watang kape di Sabi orang posisi asalnya dari Batang KPU tapi lalamu di Sungai Panu menjadi tukang sapu di kantor camat tu semenjak labat tamu yete jus Baijar atina nindak sanang lain Rundiang sudah etong sesuai dapet suaminya malah di sini penai. Baik tu mana malah etek nangko tempat tinggal dia doan malah tempat tinggalnya tentu tukang sapu malah memang cuy itu. Lawak keluarga malahnya di sini nanete malah jus Baijar kaniyo joinyo alimudin urang tu sama asa di posisi sama urang Batang kape
Kanda kok lain ang kabuli pinta kalain na mulaki masampik ini na inanay olayo itu layu depenei Abi bulan maganti tahun Nabi tahun watu kayu lalamu malah sungai panuanan ninyo malah te yus bayar waduo yasi alimudin tiap tahun pikiran ado piti simpanan ado ado pulo ado hari malah suatu hari mau tanya babu dangakan mana malah dijus paijan kalau coiku nasi gitu kok dapet piti lai masimpan baik tu bana kato alimudin kok dapet kandak jo pintu kok ado tanah di nagari ataupun malah di kampung yang sudah membangun di korong kampung pada dirantau balamu-lamu orancak di cangan dia nagari yang hawa di kalau piladang kawa belok katukurana dalam ribu kok itu dah memang elok itu simpanan laudai oh tua latu repenei Menangak kato malah lupo itu ada warna pitina nape ada warna usaha lain tak menyimpan tiap bulan nabi bulan berganti tahun bertambah yuk terasa banyak ada simpanan rencana pulang ke kampung kama bangun di nagari otu wenei Akaratau malah di dalam rimbo buang ayat 223 kok dirantau balamu-lamu nagaria wala dusana karena laju anda kandungi api bawai nang tanggiri gulai gabu malah dimakannya kok nyampang pulang ke nagari rumah dibangun di kampung kita aulai